Oke, halo teman-teman. Gimana kabar kalian semua? Selamat datang kembali di Bolang Desa. Semoga kabar kalian dalam keadaan sehat ya, murah rezeki, panjang umur, amin. Oke kawan-kawan, saya kembali berpetualang di hutan ini. Rencana saya hari ini mau merenovasi shelter kita dulu teman-teman. Ini saya buat sekitar 1 bulan yang lalu. Ada di video saya yang ketiga rasanya. Rencana saya nanti sehabis renovasi shelter langsung saya mancing di pinggir sungai ini teman-teman. Semoga saja dapet ya buat lauk kita makan nanti. Oke. Oh, sip.
Oke teman-teman, ini alhamdulillah shelter kita berhasil kita renovasi kembali. Oke, selanjutnya saya mau cari bambu atau apa gitu buat joran kita teman-teman, buat kita mancing nanti. Itulah saya bawa peralatannya sih, walaupun seadanya. Semoga saja kena ya buat kita makan. Oke, terus ikutin perjalanan Bolang Desa teman-teman. Oke teman-teman, pancing kita sudah berhasil kita buat. Kali ini saya pakai ini biskuit buat umpan pancing kita, soalnya serangga yang biasa buat umpan pancing di sini udah susah banget dicari teman-teman, dan kalau ada pun harganya juga lumayan mahal gitu. Jadi saya pakai ini deh. Biasa sih kalau ikannya rame bisa kena gitu. Jadi ini kita hancurin, kita bikin padat supaya bisa dikait di kail pancing kita gitu. Oke. Oke, jadi gini bentuknya teman-teman. Kita basahin, terus kita kuras mineralnya atau airnya. Jadi kayak gini bentuknya. Biasa kalau di di kampung sana banyak sih ikan kecil juga makan. Sini pun mungkin pas mereka lapar pasti makan lah, yakin deh. Semoga kena ya. Oke.
Dapat teman-teman. Oke, alhamdulillah. Ini ikan betok teman-teman. Wah, bisa masak kita nih. Kuat ya. Oke. Gila, kita udah dapet. Kayaknya cukup deh satu buat makan. Soalnya saya nggak niat buat simpen atau apa lagi bawa balik. Cukup buat kita makan sini aja deh. Oke, kayaknya saya udahan aja deh mancingnya. Dapat juga udah syukur gitu, udah dapet. Oke, lanjut kita masak teman-teman ya. Oke teman-teman, berhubung di sini tadi habis hujan lebat, api atau bahan buat api unggun kita pada basah semua teman-teman. Jadi ya kemungkinan ikan ini paling saya goreng. Di samping itu, ini hutan juga terkenal ya, kalian tahu lah. Saya nggak enak nyebutnya di sini. Jadi kalau seandainya saya bakar ikan di sini cukup berisiko sih. Jadi ya harap dimaklum ya teman-teman. Oke. Ada orang lewat teman-teman, semoga aman ya, soalnya kita di pinggir. Oh shit. Orang nggak lihat tadi kita teman-teman.
Alhamdulillah akhirnya masakan kita berhasil jadi teman-teman. Walaupun ya yang namanya di hutan seadanya. Oke, mari makan teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Oke teman-teman, ini di luar hujan lebat. Terpaksa saya tadi pasang terpal atau plastik dulu. Soalnya kurang safety sih kalau buat hujan teman-teman. Kurang banyak nambahin ininya tadi, nambahin atapnya. Ini pun juga masih bocor sebagian. Oke lanjut teman-teman.
Teman-teman, hujannya lebat banget, gila. Badai ini. Gila teman-teman, pentingnya bikin shelter harus pakai, sebisa mungkin harus pakai atap, minimal terpal atau flysheet. Soalnya kalau hujan lebat kayak gini, gini dah jadinya. Semua basah semua ini. Baju, carrier saya juga, ya lumayan, semoga aman sih. Oke, terus kita perjalanan pulang desa teman-teman. Oke, selamat teman-teman. Mancis saya juga tadi ketinggalan tengah jalan. Aduh, nggak bisa ngerokok. Udah lah, mungkin saya langsung tidur aja teman-teman. Udah. Oke teman-teman, sudah 1 jam saya menunggu tapi hujannya nggak kunjung reda teman-teman. Kayaknya bakal lama deh. Kebetulan juga saya pengen ngopi. Udah, mungkin kita masak aja teman-teman ya sambil hujan ya. Oke, itu dari tadi air kita mau mendidih teman-teman, tapi nggak jadi. Oleh airnya kan nambah terus.
shit. Oke teman-teman, saya dari tadi kebangun tidur. Ini hampir mau maghrib sih. Kalian dengar nggak sih? Hampir mau maghrib sih. Rame banget, kayak ada suara orang jalan sebelah sini teman-teman. Coba kita lihat deh. Oh shit. Alhamdulillah hujannya udah mulai reda sih teman-teman. Tapi ini loh. Masa kalian nggak denger? Coba kita cek ya teman-teman. Gak beres sih. Ya, kalian lihat gak sih? Dinding semua teman-teman. Aneh sih. Misi. Oh, kalian lihat gak sih? Mending semua ini saya teman-teman. Memang agak aneh sih. Lah didekatin hilang kan? Tadi kayak rame banget orang. Oke teman-teman. Oke teman-teman, sekarang baru aja kita ngecek suara tadi. Walhasil nggak ada sih. Beberapa kali dari tadi saya mau tidur kebangun. Oke teman-teman, mohon maaf di episode kali ini kayaknya saya nggak tidur di sini deh. Soalnya saya memikirkan keselamatan saya juga teman-teman. Ya kalau masalah orang sebelah ya bukan minta dimengerti sih. Sedikit banyak kita bisa gitu kan, ada baca-bacaan. Takutnya kalau manusia loh teman-teman, karena dari tadi ramai banget jalan sebelah sini. Kalian coba pakai headset deh dengernya, pasti kalian denger. Saya takut keselamatan saya juga sih. Oke, terima kasih banyak teman-teman sudah ikutin perjalanan saya hari ini di sini. Semoga kalian terhibur. See you the next time ya teman-teman. Oke teman-teman, sekarang saya berkemas. Suara itu ada lagi dari arah sana sih. Dengar gak sih? Nah, fix orang jalan itu teman-teman. Semoga kalian dengar ya. Kalau rintik hujan gak kayak gitu sih. Oke lah, saya lanjut mau pulang dulu teman-teman. Kali ini saya nyerah. Oke teman, saya di jalan balik dan saya masih dengar suara itu di daerah sini sih tadi. Itu motor saya depan. Astagfirullahaladzim. Lah, ada lagi di sana teman. Suaranya di belakang. Tapi yaudah teman-teman. Memang pada dasarnya ada juga peraturan di hutan. Kalau ada yang manggil nggak boleh nengok ke belakang, tapi saya nggak sih. Soalnya kalau terjadi apa-apa atau itu manusia, kita nggak bisa defense, nggak bisa pertahanin diri kita. Mencekam sih. Luar biasa. Yaudah saya buru-buru balik deh teman-teman. Semoga kalian dengar suara tadi ya. Oke, sampai jumpa di video saya selanjutnya. See you the next time teman-teman. Gila, sakit banget sih kepala saya. Oke teman-teman, saya udah ada di persimpangan jalan, di depan jalannya. Dan di depan saya ada jalan sih. Itu jalan menuju kampung saya teman-teman. Alhamdulillah saya selamat sampai sini. Semoga saya selamat sampai rumah. Oke, bagi kalian yang ngikutin akun atau channel saya dari dulu, dari video pertama saya, kalian tahu kan, saya paling anti ngemasukin hal-hal horor. Yang lebih saya cari adalah keasrian alam. Tapi kali ini memang gila sih. Baru kali ini saya pulang teman-teman. Memang nggak tahan lagi gitu, nggak bisa nahan lagi saya. Daripada keselamatan saya terancam kan. Oke, mohon maaf ya teman-teman. Saya nggak tidur di sana malam ini. Mungkin lain kali. Oke, semoga kalian sehat ya. Tetap semangat. Oke,
See you the next time teman-teman. Sampai jumpa di video saya selanjutnya. Bye bye.